Σήμερα ο προημιτελικός στα 200 μέτρα των ανδρών, οι τρεις πρώτοι από κάθε σειρά και οι τέσσερις με τους καλύτερους χρόνους από τις 4 συνολικά σειρές θα περάσουν στον ημιτελικό. Θα τρέξει στον τρίτο διάδρομο, όλοι αναρωτιούνται πόσο μπορεί να κάνει, βεβαίως στον τελικό. Στον πρώτο είναι Kim Collins, Σεν Κίτς και Νέιβις, Αλέρτο Γάλλος στον δεύτερο. Στον τέταρτο ο Μπαντζόκο, άλλος Γάλλος, ο Σορίγιο από το Τρίνινταντ στον πέμπτο, ο Σένενμπεργκερ ο Ελβετός στον έκτο, Σμέλιν Καναδός και Κλάρκ, Ηνωμένες Πολιτείες είναι οι αθλητές που τρέχουν με τον Μπόλτ, ο οποίος κάνει πάλι έναν υγιεινό περίπατο. Τραβάει τώρα ποιους? Τραβάει τους δύο Γάλλους, τον Μπαντζό, τον Αλέρ, και προσπαθεί και ο Σορίλο από το Τρίνινταντ. Είναι οι 4 πρώτοι, αλλά ο Μπόλτ, ο οποίος έκανε 20-42 χωρίς να πιεστεί καθόλου. Μα δεν τι να πιεστεί τώρα. Έκανε σαν να κάνει τζόκι. Σαν να κάνει προθέρμανση, δυνατή προθέρμανση. Όχι, ξέρεις τι είναι αυτό που λένε? Ανοίγματα που λένε οι προπονητές. Ναι. Κάνε μερικά ανοίγματα για να μπορέσει να τρέξει καλά μετά. Πολύ μακριά ο Εγώρα εφέτος. Εδώ δείτε άλλη μια φορά πόσο ο Usain Bolt κάνει εύκολα 20-41 και οι δύο Γάλλοι, ο Αλέρτ με τον Μπαντζόκ, κάνουν ο μεν πρώτος 20-51 ρεκόρ χρονιάς, ο δεύτερος 20-55 ατομικό ρεκόρ και παίρνουν την πρόκριση στον ημιτελικό. Δείτε και την φωτογραφία του photo finish που έδωσε τον Αμερικανό Charles Clark στον 8ο διάδρομο με 20-55 τέταρτο και τον Σορίλο από το Trinidad πέμπτο με 20-58. Usain Bolt λοιπόν στον ημιτελικό μετά από 2 ημέρες. Και φυσικά κρατάει όσο πιο πολλές δυνάμεις μπορεί, γιατί έχει ακόμα και τις κούρσες βεβαίως τις 2 τελευταίες μέρες στη σκηταλοδρομία. 20-41, 20-51, 20-55 οι τρεις που προκρίθηκαν απευθείας. Από εκεί και πέρα Κλάρκ και Σορίγιο θα περιμένουν συνολικά τους χρόνους για να δουν αν είναι μέσα στους 4 καλύτερους χρόνους. Εσείς βλέπετε τον Ντέμονις. Είναι ο αθλητής από την Βρετανία που θα αγωνιστεί στην επόμενη σειρά των 200 μέτρων. Και τον Κρόφορντ, τον Αμερικανό πρωταθλητή, χρυσό Ολυμπιονίκη της Αθήνας, στα 200 μέτρα. Είναι οι 2 καλύτεροι από τους δρόμους που θα αγωνιστούν στην επόμενη σειρά. Στα 200 μέτρα στην δεύτερη πρώην 10 παρά 10 ώρα Ελλάδας η μεγάλη κούρσα του Περικλή Ιακωβάκη στα 400 εμπόδια. Στους αγώνες, όπως όλοι ξέρετε, η μετάδοση γίνεται από τη συχνότητα της ΕΤ1 για την τηλεόραση και από την Erasport για το ραδιόφωνο. Ο Κρόφορντ από την τρίτη διαδρομή, ο Ντέβονις και ο Χάνεκτον από τον Καναδά. Βλέπετε τον Αμερικανό με πολύ μεγάλη άνεση να τερματίζει στην πρώτη θέση και έχουμε τον Χάνεκτον από τον Καναδά στην δεύτερη. 20-38 έκανε ο Αμερικανός. Πέρασε και ο Ντέβονις ο Βρετανός στην τρίτη θέση και μετά θα δούμε αν είναι ο Σμπιρνόφ ο Ρώσος ή ο Ταχύρα ο Ιαπωνέζος. Ο αθλητής από τη Ζιμπάμπουε είχε πρόβλημα με το παπούτσι του. 20-37 τελικά η επίδοση. Ο Κάνοντον έκανε 20-60 ο αθλητής από τον Καναδά. Και βλέπετε μετά στα τελευταία μέτρα ο Ντέβονις περνάει. Και θα δούμε ποιος είναι ο τρίτος. Είναι μαζί ο Τακαχίρα, ο Ιαπωνέζος, ο Παλάθης από την Ονδούρα και ο Σμπιρνόφ, ο Ρώσος από την τέταρτη διαδρομή. Και οι οργανωτές των αγώνων, διοργανωτές των αγώνων εξετάζουν το φωτοφίνις για να καταλήξουν ποιος τελικά είναι ο τέταρτος. Ο Ντέβονις είναι σίγουρα ο τρίτος. Η πρώιμη τελική σειρά στα 200 μέτρα.
Αυτά όσον αφορά λοιπόν και τα 200 μέτρα. Θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα των τριπλούν. Συνεχίζετε, μείνετε να δείτε ποιος θα είναι νικητής. Είναι από τον πρώτο στον 8ο διάδρομο με η τέακτη Έλεφαντος του Μπάκλαντ Μαυρίκιος, Κρίστιαν Αντίγουα, Μάλινγκς ο Τζαμαϊκανός με 20.01 στον 4ο διάδρομο, έχει τον 5ο χρόνο στον κόσμο. Μέγκα Γερμανία, Χίσιον Ιρλανδία, Κουλίγεφ Αζερβαϊτζάν με 20.04 τον 6ο χρόνο στον κόσμο και Κάλαντερ από το Τρίνινταντ. Ο Στιβ Μάλινγκς στον 4ο διάδρομο έχει πάρει καθαρά τη διαφορά. Από εκεί και πέρα Χίσιον, Μέγκα παλεύουν πίσω και στον 3ο διάδρομο ο Κρίστιαν από την Αντίγουα. Ο Γερμανός υπό τις επιθυμίες των συμπατριωτών του ακολουθεί τον Μάλινγκς στη δεύτερη θέση. Ο νικητής εδώ, ένας ακόμη Τζαμαϊκανός που έκανε τον καλύτερο χρόνο στον πρωινό προκριματικό 20.62, κερδίζει τώρα με 20.23. Από εκεί και πέρα έγινε μάχη για την τρίτη θέση, όπως ήταν φυσικό, ανάμεσα στον Γκουλίγεφ και τον Χίσιον, καθώς ο Γερμανός ο Πλατινί Μέγκα έμεινε στα τελευταία μέτρα. Έχουμε τον Γκουλίγεφ στον 7ο διάδρομο, τον Χίσιον τρίτο. Αυτοί οι τρεις είναι που περνάνε. 20-23 για τον Μάλινγκς, 20-40 για τον Ραμίλ Γκουλίγεφ από το Αζερβαϊτζάν. Ένα 19χρονο σπρίντερ ο οποίος κέρδισε την Πανεπιστημιάδα στο Βελιγράδι στο πρώτο δεκαήμερο του Ιουλίου, και ο Ιρλανδός έκανε 20-48. Από εκεί και πέρα ο Κρίστιαν, ο Κάλαντερ, ο Μέγκα με 20-58, 20-62 και 20-68 θα κοιτάξουν να δούνε τους χρόνους, αλλά υπάρχει μία ακόμη σειρά και επομένως τίποτα δεν μπορεί να κρυφεί αυτή τη στιγμή για το ποιοι θα προκριθούν με χρόνους στα 200 μέτρα. Αυτά είναι τα επίσημα αποτελέσματα αυτής της τρίτης από τις 4 προημιτελικές σειρές στα 200 των άνδρων. Ο Σπίρμαν εδώ, ο Σπίρμαν που θα τρέξει 200 μέτρα, κλασικός 200άρης, από τους καλύτερους του κόσμου. Το πατέρας το ίδιο ήταν, από τους καλύτερους 200άριδες του κόσμου. Σε αυτή τη σειρά λοιπόν που οι τρεις πρώτοι θα περάσουν στον ημιτελικό, λείπει από το 2 ο Νίτ, δεν θα αγωνιστεί. Ο Πουακ από την Νότια Αφρική τρέχει στη διαδρομή νούμερο 1, ο Χίρινγκ από την Γερμανία στο 3, ο Σπίρμος στο 4, ο Κρυμπάρι από την Ελβετία στο 5, ο Έντγκαρτ, ένας πιτσιρικάς επίσης ηλικίας 19 ετών Παναμέζος που φέτος έχει κάνει 20 δευτερόλεπτα στα 200 μέτρα, ο Φουζιμίτσο από την Ιαπωνία και ο Εφα, ο Σάμιφα από τον Καναδά τρέχουν σε αυτή την κούρσα, στην τελευταία προημιτελική σειρά στα 200 μέτρα. Καλύτερος όλων, όπως αντιλαμβάνεται κανείς, ο Σπίρμαν που έχει 19.98, που είναι η τρίτη καλύτερη επίδοση στον κόσμο, μετά το 19.58 του Τάισον Γκέι και το 19.59 του Μπολ. Ο Σπίρμαν και ο πιτσιρικάς ο Χίρινγκ μαζί με τον Έντγκαρτ στις πρώτες θέσεις, 20-34. Είναι πολύ καλός αυτός ο μικρός ο αθλητής από τον Παναμά. Σίγουρα θα είναι από τους πρωταγωνιστές και στον ημιτελικό. Εδώ ο αθλητής από τον Παναμά που με 20-33 κέρδισε την πρώτη θέση, ο Σπίρμον ο Αμερικανός 20-44, ο Χέρινγκ ο Γερμανός επίσης μικρός, επίσης 19 ετών. Ο πρώτος και ο τρίτος εδώ είναι 19 ετών. Πέρασε λοιπόν και ο Γερμανός, ο Γκριμπάρι τέταρτος από την Ελβετία, ο Μπουακ, βλέπετε τα αποτελέσματα στην 20-33 και τα λοιπά, 20-44, 20-58, αυτοί περνούν στον επόμενο γύρο. Και στη συνέχεια θα δούμε, αφού
γίνει ταμείο που λέμε, ποιοι είναι οι 4 καλύτερες επιδόσεις από όλες τις κούρσες για να... Fastest losers. Let's have a look at the whole lineup here. Brendan Christian, Antigua and Barbuda on the inside. Cirillo from Trinidad and Tobago. Then Usain Bolt of Jamaica in 3. David Alert of France in 4. Edward of Panama in 5. Crawford, United States in 6. Herring, Germany in 7. And Palacios of Honduras on the outside. As I just said, their first 4 to the final, which is tomorrow night. Will be a big highlight tomorrow night, of course. Not really in terms of wondering who's going to win. I guess the question is, how fast does he want to run? Go on, smile. Go on, you know you want to. On your mark. Here we go. Well, we're not going to get a smile, are we? He's concentrating on the business at hand here. Should be fairly straightforward for him. He's run 19.59 this year, which was an incredible run, to be fair, in Lausanne. It was a horrible night. Into a headwind, it was raining. They get away cleanly. Bolt already up on Alert of France. Sean Crawford's run a very good bend as well and given Bolt something to think about as he heads into the home straight. And then young Edward of Panama right in the middle. Top 4 will go through. Bolt already easing back a little bit. He's got the gap that he wants. Here comes Edward of Panama right alongside the big man. Bolt wins it. Under 2, I was going to say under, just outside 20 seconds. Edward and Crawford look comfortable as well. Well, he can make running 20 seconds flat, that sort of area, look very, very easy indeed, but he's still breathing a little bit. And I think he's still working that 100-metre final out of the legs. Paul? Fairly routine. The routine going to his blocks was the same as it always is. The result was routine as well. Usain Bolt winning yet again. Yesterday he switched off round about 80 or 90 metres when he came off the bend. This time he switched off a little bit later, and certainly a good tussle for second place. Alonzo Edward looking very good indeed, and the former Olympic champion Sean Crawford there qualifying comfortably. Now who got 4th place? Usain Bolt looking very good indeed. David Allaire from France just taking out the German. Any surprises there, Michael? No, not at all. You know, another good start. He's getting great starts these days, and he's running well around the corner. But, you know, the only surprise is that it doesn't look as easy for him as it has in the past. I mean, he's working a little bit. He's breathing a little bit. I think he is tired. We saw him just before he got in the blocks, not just a little more serious, taking this a little bit more seriously than he normally does. And I think that would suggest that he feels that he's not right there where he was before the 100 meters. I think the 100 took a little bit out of him. But, you know, when you look here, just his turnover at this point compared to everyone else, he gets so much more out of each step because he's so tall. He's able to shut down quite a bit before the line. But I think, you know, I mean, there's nobody that can compete with him at this point. And I don't think that he's going to have any problems at all. You know, the question of whether or not he's going to have another world record in him or not, you know, you can't predict anything with Usain Bolt at this point. But I'd say anytime he's on the track, that a world record is possible. Result there, 20.08. No surprise, Usain Bolt top of the list. Alonzo Edward, the young Panamanian, looking very good once again. 20.22 into his first major final. He'll be joined there by Sean Crawford and David Alert of France. Let's hear from Usain Bolt. Twice in the outside lane. So there is the lineup for semi-final number 2. Callender of Trinidad, Clark of the United States, Mullings of Jamaica, Gulayev of Azerbaijan, Spearman of the USA, Devonish of Coventry, Godiva Harriers in Great Britain, and Banjock of France, and Hessian of Ireland. Qualified about 100 metres. Goodness only knows what it'll do for Marlon's confidence and composure and relaxation down the home straight. The 3 men I'm talking about: Spearman, one inside him, Gulayev of Azerbaijan, and Steve Mullings. So you've just got to be very careful now. No false starts, otherwise they will get disqualified.
set. Well, Mullings rather slow, but who can blame him? Gulayev in lane 4 is going pretty well, almost up on Wallace Spearman, and Marlon Devonish has run a good bend, but here comes the Jamaican. Steve Mullings of Jamaica running superbly. He's been pressured by Charles Clark inside him as well, and here comes the class act. Wallace Spearman, then the Jamaican, then Clark, and then perhaps Gulayev. And 20.15 shifting. Good run by Charles Clark as well. He wasn't too convincing in the quarter-final, but Wallace Spearman it was who came through to take it. That is more like it from the American. Well, disappointment for Marlon Devonish there. It hasn't been a great season for him, and I know he hasn't had the preparation he would like, but he is here and he won't make any excuses, I'm pretty sure. He runs a reasonable bend, to be fair, got out of the blocks quite well, but the action was all in the lanes inside. The one that probably ran a little bit above himself to some extent was Charles Clark of the United States. I mean, I think overall these 200 semis aren't wonderful, not great in terms of overall quality. Once you take Bolt out of the equation, I think 2 or 3 of the athletes in the previous semi might be more medal favourites than anything we've seen here. I'm not sure that Spearman, I think he was running well down the home straight here, but his bend running hasn't been that good. But he has enough in the home straight here to almost canter across the line. And you were right there, Paul. Mullings, Gulayev and Clark, the other qualifiers. Michael, what do you think of Wallace Spearman and then the other contenders in this semi? I agree with you, Steve. It's not the quality isn't that great, actually. Wallace Spearman's a great 200-meter runner and could be so much better. It's just frustrating and disappointing to see him just take it so easy around the bend and then try to come home. That won't work trying to run with Usain Bolt. But Gulayev, great to see him in the final. You know, it was going to always be very difficult for Marlon. It just wasn't there for him this year and not in the shape. And this was the year to take advantage of it. Marlon's, it was already over at this point. He didn't get a great bend. He was competitive. It looks like he's already starting to tighten up here. And it's already difficult for him because his training probably hasn't been up to par this year. And it's just at this point, not much he can do about it. Unfortunate for him because as Steve and I both talked about, this is not a great 200-meter field once you take Usain Bolt out of it. Well, Wallace Spearman, you sometimes forget he's only 24 years old. That was a very good run indeed from the American. He's now downstairs talking to... So 3 Americans have qualified for the final. The first 4 there, Spearman, Mullings, Clark and Gulayev. And then Marlon Devonish in 7th place at 20.62. Well, Marlon Devonish, disappointed, I'm sure. Downstairs now with Phil. Era lleno un estadio. Vamos a ver, le viene mucho mejor la calle 5 que la 4. A Usain Bolt es una zancada amplia y va menos cerrado por la 5 incluso. Si le hubieran dado la 6, la de Edwards, la del panameño, todavía mejor, porque a él qué más le da las referencias si es superior al resto. Sí. Busca incrementar su ya fantástico palmarés. Yo le diría, a ver, Ato, Usain, Bolt, ¿qué calle quieres? Lo que queremos es que bata récord del mundo. Bueno, como pasará en los meetings cuando vaya ahora. No, lo que pasa es que aquí también hay $100.000 por el récord del mundo. Bueno, ¿cómo ha salido? ¡Qué bestia! Atención que o se pone a andar o bate el récord del mundo. Ojo a Sean Crawford también por la 8 para la segunda plaza. Ahí está, lanzado en su, creo yo, mejor prueba. Vamos a esperar a la marca. 17, 18, 19, 20. Récord del mundo, aunque Javier Moracho lo cantaba antes de tiempo. No, pero es que 19, 20, por una décima, por una décima. Corriendo hasta el final. Por una centésima menos que lo ha batido, que en el de 100 de ventaja 19-20. Otro título y otro récord para este hombre, que habrá otro cheque por el récord. Lo que no ha hecho por muy poquito su compatriota en el 4 vallas, lo acaba de hacer él. Esta es la duda, Antonio, que el récord se iba a pagar muy bien. Lo puede volver a batir, ¿no? Pero ¿quién le va a chuchar ahí al lado, Antonio? No hay nadie que le haga sombra. El siguiente se ha ido ya a 19.81 y eso que ha hecho récord de Centroamérica. Y vaya carrera
sin ajustarse mucho a la curva. Bien erguido, qué bestia, qué zancada, qué frecuencia y qué mundo por delante del resto. Que vemos es que han acabado en un pañuelo, segundo, tercero, cuarto y quinto. 81, 85, 89 y 98. Con marca personal también para Mullins, que entra en el club del sub-20. Por si necesitas ahí otro bueno para el relevo, entra en el club del sub-20 Mullins. Y retomaremos pronto la altura, en la que puede haber sorpresas, ¿eh? Retomaremos la altura en la que puede haber sorpresas. Bueno, nos hemos quedado pues dos récords del mundo que ya hemos visto, el 100 y el 200, pero ¿dónde puede llegar? Ya están colocadas las vallas. ¿Dónde puede llegar este hombre? Para la final de 110. Pues si decíamos que en 100 puede ser el que baje de los 9.50, podría ser, pues también puede bajar de los 19 segundos.